Tripura hani bubagra produk kisu debormano bakbar hingka manino kalaikha Tripura sani joto dopanono bakbar mani abun bagaiyo khanangjak Tripura mothani sikla bedek YTF ni bakhaktei Agartala ni pochim thanao bahaino complaint rijarkha news অনুসন্ধান mongoi kaisa Facebook page no je page o news anchor ni khupti ongkhorka produker bakpari dora পড়েছে ni kokha betang sadang mano chajagi angai case relekha YTF Central Committee ni angai President Suraj Deborma tai General Secretary James Deborma songma jamubai YTF bodol West Thanao complaint rekha borok sanlaikha kaisa dokhana hanya sanai kaisa Maharaja no hanya sanai obahai sanai rogno romnani uthung hai hinno borni sanmung obonoti Tripura hase tungjak tabo Tripura mothani bising abrini mangli Agartala bonukjakha tini West PS ma phya Dala nambai sini joto media song sang tinaro West PS phaibani karan kaman sang YTF ni bukaktu mia sarigono kaisa news viral ang logilogono ang Facebook live video ko khaja ani Facebook channel tongi manliya sang mai video numani bising tei sini dehar ni dukhum basai thudai sangat nuka je sini Maharaja Pradana bakpar hindomaro bakpar hinjaka ini os hawa tongtoke sendiri bubagrana se nijni raja nijni Maharaja se seng bakpar hinjak sengangke Tripura sor tamung khana Tripura sor bozar ti tongana seng tinaro tongi sana numu tonghaise ang tabung nuhur tongani biskango oro West Bengal tongai Congress Bhavan biskango tongma Congress neta do tongma kuro CPM leaders o kebang BJP ni phanung tonghaise jotono targeted only Maharashtra and Tripura mara tamni bage politics jesman khaiting haiti jolo jagano politics khema be India politics jesman khaiting tinin dino bubagrana bakbar hunmane Tripura sara Tripura na bakbar haisi tini bubagrani kono সম্মান করে sini Maharashtra ni kono সম্মান করে tini hoite sengbono politics khaise sengbono joli mano sin Tripura sarok কিন্তু বস একদিন খানি কোনো রেসপেক্ট করে দিন খানি কোন সম্মান করি হাকায় ওয়ান সঙ্গ আইছি Tripura sarok ও হাবো কোনো দাম করি হাইছে abon bai politics na torje awai nijini dofa nijini zatino mananya ni nama isi enang konya ni musung specially sini norok joto sini electronic media sunai ro norok sini bai khorang ti sajari karon norok sini joto sini Tripura sarok haise bubagra sajuno phanman jaya norok jung joto no palbaksa ke sung phancha ke khorang ti sajari sung botai phanmani biskango agok ko sini biskango sini ungkologo mang nangai tong hangkang kai sung bo tamjan haima tongo and bubagra khoroksa tabuk sini iconic leader sudu sini Tripura hasi sini sara notice India o joto sini jat tong haise abo tang ni ba norok sini joto Tripura sani phanni bisingte amai ang koina ni muchungo sini electronic media sini bisingte sini Tripura sa takoro party jesman khaidi party thangnai phainai kintu dofa tonga nangnai haise dofa mathang ja nangnai dofa ni bai sini samma khainai ini omo sini YTF ni sini samungya abon banyang chao YTF sini sob samai samung khainai ya norok bo khaidi haise norok bo suno logi sini dofa no sini Tripura sna samte kutu tiklai besang otlang bubagra belahi kosto ne bisingte sama sini chubai dong ina suba ma jaga norok hai sama phande ni usio kongno saka immediately omno action na nangnai hai ke mo kaisa sentiment Tripura sni sentiment na tui khunjaka omo Tripura sro takjo to dukhu nangnai tomuno buskango ini example ani area wo ani Jompu jolo area Mande area je kono area thangai kebo bongni borok jutina thangai bujaka noroni borok sumna hai nongkai abo sab daing na ini simply sam sakaise karon joli toma somoy je kono kunung thangmano na kisisan boina hamiangai thangmano jeta am hai yate ulani simino as soon as possible bone arrest financial nei borok dinas samane borok within tini khana bisino borok na chai kangnai tai na tunai ni আপনার নামটা Suraj Deborma youth YTF